terminaría como este perro se graduó de la universidad con honores. En los Estados Unidos se ha dado a conocer una noticia sumamente particular, la cual habla de un perro que solía ayudar a una mujer que iba a clase y sufría una condición que le solía traer dolores muy fuertes, haciendo que tuviera grandes dificultades a la hora de cumplir estas metas. Pero el perro siempre estaba cerca de ella, tratando de ayudarla en todo lo posible, desde alcanzarle distintas cosas que trataba de agarrar hasta ser un apoyo emocional, haciendo que a la hora de la graduación los directores decidieran darle un premio de honor. Tiene un título que describía todo el apoyo que había dado a lo largo de los años, algo muy lindo que llamó la atención de muchísimas personas. Deja en los comentarios cuál es tu opinión sobre todo esto. Sígueme para más historias.